Buenos días, buenas tardes, mis queridos amigas y amigos de mi canal de YouTube. Les habla Jesús Antonio Adarme Garzón, técnico de vibración y lavadoras. En este momento me encuentro en la casa de un cliente. El problema que está presentando es que lo he hecho en anterior un video que en conservación los alimentos se le están congelando. O sea, en la parte de arriba está congelando bien, pero en la parte de abajo está congelando los alimentos. Normalmente lo que ocurre con este caso es que esta tiene una tarjetita con control de temperatura, ustedes lo pueden ver ahí, o el termostato, digámoslo así, pero este trabaja mediante un rheostat con unas resistencias impresas. Entonces lo que hace, como dice la palabra, lo que hace es controlarle, regularle la temperatura ideal que requiere, en este caso, lo que es el refrigerador en conservación. Normalmente, ¿qué es lo que puede ocurrir? Cuando yo lo encontré, miren, le voy a comentar la historia, ¿no? Lo encontré demasiado sulfatado, lo limpié con un disolvente, pero resulta que el cliente me manifestó que no lo duró sino como 2 o 3 días. O sea, volvió y le molestó. Entonces ya opté por cambiarlo. Ella le consiguió el otro. O sea, cuando lo encontré completamente sulfatado. Pues, ¿a qué se debe eso? Normalmente en esta parte de aquí le cae demasiada humedad con el tiempo, le cae demasiada humedad. Y ella trae como una protección, pero desafortunadamente se la han quitado, no la tenía como una, digámoslo así, una protección para que no le caiga demasiada humedad, como un cartón. En ese caso no lo tenía. Entonces puede ser que con el tiempo y también por vía útil, ¿no? Entonces lo que hizo. ¿Qué es lo que tenemos que hacer? Así como lo sacamos, volvemos y lo incrustamos, ¿no? Ahí tiene unos ajustes que tiene, que va enclavo ahí, entonces ahí se lo ajustamos de nuevo. Una recomendación que lo hago cuando ya ustedes miran que cuando esté demasiado sulfatado, es mejor que lo cambien. Es muy económico, no es mejor que lo coloquen nuevo, debido a que su vida útil es muy corta, viene de 3 a 4 años. Entonces, ¿cuál recomendación les hago? La recomendación que les hago es, cuando en el momento de colocarlo, darle una graduación exacta, ¿no? De acuerdo a la temperatura que estemos en ese momento. O sea, si en la ciudad es tropical, más o menos se deja del 1 al 5. Ahí tiene el regulador, ahí vamos regulando. No, yo normalmente lo dejo como, en este momento es temperatura tropical, lo voy a dejar en 5. Pero si es una temperatura demasiado fría, se puede dar en 2 o en 3. O sea, de acuerdo a la ciudad en donde encontremos, lo vamos regulando. Una recomendación que les hago, como es un rióstato, yo recomiendo a los clientes no estarlo moviendo demasiado, porque prácticamente el control de temperatura se deja instalado, depende de la ciudad donde se encuentre, de acuerdo a la temperatura ambiente. O sea, en este caso es tropical, entonces se puede dejar en 5. No estarlo moviendo porque con el tiempo, como es un rióstato, puede fallar, ¿no? Tiene unas platinitas, entonces de tanto moverlo, se le va fallando. Solamente se dejan 5. En este caso, no hay necesidad de estarlo moviendo. Para ajustarlo, para colocarlo, perdón un momentico por el bajón de energía, pero no hay una buena luz ahí. Entonces, ella tiene en esta parte, ustedes van a encontrar unos dos canales donde va ajustado el control, ¿no? La parte donde va el control de temperatura. Ustedes lo van a ver ahí. Mira esas dos entraditas que tiene aquí, ¿sí? Las dos entraditas que tiene ahí. Ahí lo vamos a enclochar. Miren, le pueden ver. Ahí tiene las dos paticas. Ahí tiene las dos paticas. Lo enclochamos y entonces vamos a ajustarlo bien ahí. Ahí ya lo pueden ver. Y trae los tornillos larguitos, ¿no? Tratar de no ir a embolatar los tornillos. Después de ajustarlo, para colocarlo tenemos que quitar la tapa, esa tapita que trae el LED, ¿no? La bombilla LED. Ya se la hemos quitado. Ahí le colocamos los dos tornillos. Ahí ya le ajustamos los dos tornillos. Tienen que ir bien incrustados ahí. Sí, ahí trae los dos tornillitos. Lo mismo que para sacarlos también. Para sacarlo hacemos lo mismo, ¿no? No pude grabarlo cuando lo saqué, debido a que me encontraba solo y había que hacerlo con una sola mano. Ahora me está colaborando mi esposa. Entonces, en este caso, ¿qué podemos hacer? En este caso, vamos a ajustarlo bien y le vamos a colocar los dos tornillos. Ahí donde ustedes van los tornillos, cuando lo vayan a sacar, porque me preguntan cómo lo sacan, es muy fácil. Le quitan la tapita, una tapa transparente que es el que cubre la bombilla LED, y lo quitan, el mismo, así como lo estamos sacando, lo estamos colocando, lo pueden sacar mis queridos amigos de mi canal de YouTube. Sí, volvemos y le colocamos los dos tornillos. Recuerda que un tornillo especial es largo, ¿no? Tiene que quedar bien ajustado. Ya tiene que quedar bien ajustado. Luego ya ahí le colocamos la tapita,
La cliente no tenía la bombilla, se le ha quemado, entonces más adelante le dije que la traía. Ahí trae la bombilla LED. Entonces cuando más adelante, ahí les estoy mostrando el modelo, mis queridos amigos de mi canal, ahí les estoy mostrando el modelo para cuando quieran cambiar, en este caso, el control de temperatura de conservación, lo hagan de una manera muy sencilla. Ahí en cuanto lo vamos a grabar, yo ahí se lo voy a dejar más o menos en 4, más o menos 4, se puede dar en 4, porque la parte donde estamos es tropical, ¿no? O sea, cuando estamos en tropical, un clima más que todo cálido, entonces lo vamos a dar en 4. Mira este riostato, el que le cambié, se consigue muy fácil en el mercado, ahí está la referencia cuando necesitamos cambiarlo. Bueno, mis amigos de mi canal de YouTube, de una manera muy sencilla les he querido explicar qué debemos hacer cuando tengamos un problema, en este caso, cambiar el riostato o control de temperatura de un refrigerador. Vale, agradeciéndole mucho por la atención prestada, no olviden suscribirse a mi canal Jesús Antonio Armes Garzón.